Né ngranang tiang demen, né ngranang tiang merasa yakin masih karya duwé labda karya. Napi? Ring semu ibu-ibu sareng sami. Jag sing ada nyebeng nang besik. Uling mara macelep titiang niki ring wana Wanasara. Sudimara, né mara Wanasara. Uling Wanasara ka Windu apa? Ka Sudimara. Mara ci teka. Jag sing ada semu, jag manyebeng sing ada. Jag uli pasti, jag ceria, senyum, jag ketawa, kedék, ijo. Nika né ngranang yadnya duwé labda karya. Yang béndan ja dané sareng sami niki mayadnya. Di pura, di merajan, di jukung, ngaturang ayah mayadnya, ibu-ibu jeg nyebeng, pipih munyu, alis mapecukan. Tuh, tiang yakin 150% yadnya jeg gagal. Napi makawinan kénten? Karena di sajeroning yang mayadnya ané paling nika akéh ngambil karya pasti ibu-ibu. Yén bo ibu-ibu kari kayun masenyum, kari kayun makenyem, jeg pastika yadnya labda karya.